Ащ сэлам къырахынэу ыдэжь къакӏощтыгъэх бысымым игъунэгъухэмрэ иӏахьылхэмрэ. Хьакӏэщыр ямышӏыкӏэу гъэпсыгъэ еджэпӏэ-гъэсапӏэу щытыгъ. Пчыхьэ къэс мыщ къыщызэрэугъоищтыгъэх лӏыжъхэмрэ кӏэлэ ныбжьыкӏэхэмрэ. Лӏыжъхэм къаӏуатэщтыгъ пшысэхэр, лӏыхъужъхэм яхьылӏэгъэ тхыдэхэр, зэфэшъхьаф тарихъ хъугъэ-шӏагъэхэр. Ежь ятарихъ имызакъоу, нэмыкӏ цӏыф лъэпкъхэм яшэн-зэхэтыкӏэхэм, хэбзэ-бзыпхъэхэм адыгэхэм нэӏуасэ зафашӏыщтыгъ. Хьакӏэм зэрэпэгъокӏыщтыгъэхэр адыгэхэм яшэн-зекӏуакӏэхэм анахьышӏухэм ащыщ. Ар джыри тимафэхэм къахэнагъэу, ягуапэу лӏэужым къыкӏэлъыкӏорэ лӏэужым къылъэхенэ. Япшӏыкӏубгъунэрэ лӏэшӏэгъум ихъугъэ-шӏагъэхэу Урыс-Кавказ заом епхыгъэхэр адыгэ лъэпкъымкӏэ тхьамыкӏэгъошхуагъэх. Яунэгъо мылъкухэр хэкужъ зэрэхъугъагъэм, ягупсэ ӏахьылхэмрэ яблагъэхэмрэ зэрэчӏанэгъагъэхэм, цӏыф зыщымыпсэущтыгъэ чӏыгукӏэхэм егъэзыгъэкӏэ кощынхэ фаеу зэрэхъугъагъэхэм адыгэхэм ящыӏэкӏэ-псэукӏэ зэхъокӏыныгъэшхохэр фашӏыгъагъэх. Лъэпкъым шъхьафитныгъэр зэригъэлъапӏэрэр лъэшэу къыхэщыщтыгъэми, игупсэ чӏыгу зэрэщыпсэузэ, ышъхьэ фимыты зэрашӏыгъэм игукъэо-гукӏае, губжымрэ зэрэамалынчъэмрэ зэрэзэхишӏэрэм къахэкӏэу лӏэшӏэгъу пчъагъэхэм апсыхьэгъэгъэ культурэр еохыгъагъ, Егъашӏэм зэӏуагъэкӏэгъэгъэ сэнаущыгъэр аӏэкӏэзыгъ, яшӏэжьи хэзыгъ. Ауми, а тхьамыкӏэгъошхом пае къэмынэу, лъэпкъым иакъылышӏуагъэрэ инамысыгъэшхорэ яшӏуагъэкӏэ адыгэ хабзэм ишапхъэхэу Адыгэ пэпчъ изэхэшӏыкӏрэ ишэн-зекӏуакӏэрэ апкъырылъым яшӏуагъэкӏэ адыгэхэр зэрэадыгэхэу къэнэжьыгъэх. Адыгэхэм янахьыбэр ягупсэ чӏыгу хэкужъ пэӏапчъэхэу, дунаим ихэгъэгубэхэу политикэ гъэпсыкӏэ зэфэшъхьафхэр зэрылъхэм, зэфэшъхьаф культурэхэр зылэжьырэ цӏыф лъэпкъхэм ахэсхэу ащэпсэух. Непэ адыгэхэр зыфэгумэкӏхэрэр яшэн-хабзэхэр амыукъохэу зэрагъэцэкӏэнхэр, тыдэ щыпсэухэми, ащ емылъытыгъэу лъэпкъ фэдэу къызэтенэнымкӏэ зишӏуагъэ къэкӏорэ цӏыфыгъэ нэшанэхэр ахэлъхэу ялъфыгъэхэр зэрапӏунхэр ары. Чӏэтынэгъэ хабзэхэр къэӏэтыжьыгъэныр, гъэлъэгъон къодыеу щымытэу, ахэм якупкӏ мэхьанэ хэти изэхашӏэ нэгъэсыгъэныр къыттефэ. Текстыр зэзыдзэкӏыгъэр Пэнэшъу Хьамзэт, къеджагъэр Бэгъушъэ Фатим.